Di masa pandemi COVID-19 seperti ini, kesehatan memang benar-benar harus dijaga. Tapi ya namanya order online, nggak bisa pilih-pilih customer dong. Terus juga nggak tahu customer itu sehat atau sedang sakit. Duh, orderan lagi. Jadi pada waktu itu saya dapat penumpang, tujuannya ke kantor tempat dia kerja. Nah, waktu itu saya jemput. Kak Intan ya? Mantul pisan, kayaknya gacor nih hari Bang. Cus, langsung pick up. Wah cie, pastinya makin semangat ini. Lah itu customernya cantik pisan. Hai. Dalam perjalanan dia bersin-bersin begitu dan batuk-batuk. Waduh, kenapa Mbak customer batuk-batuk terus ya? Apa pas habis sarapan lupa minum ya? Terus keselak gitu? Atau jangan-jangan sedang sakit? Duh, waspada loh Bang di saat pandemi COVID-19 seperti ini. Mas, kalau ada warung berarti? Iya, coba ntar kita lihat ya. Nah, mungkin customernya mau beli minum Bang. Cus lah, segera cari warung terdekat. Pak, ada tisu nggak Pak? Wadaw, ternyata yang dibelinya tisu. Ya, berarti bener dong, Mbak customernya ini memang lagi sakit. Gitu jalan, batuk pilek dia tuh makin parah gitu. Wah, ini jangan-jangan dia kena sakit corona gitu. Lah, waduh, kok batuknya makin menjadi-jadi gini ya? Ya, tapi paling enggak mbaknya nutup mulut pakai tisu ya Bang. Nah, tiba-tiba dia langsung bilang ke saya, "Pak, kita nggak usah ke tempat kerja aja, kita belok ke rumah sakit. Saya mau berobat," kata dia. Mas, saya berhenti di rumah sakit aja deh, saya nggak jadi ke kantor. Iya. Nah, ini keputusan yang tepat Mbak. Jangan sampai terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Sebaiknya segera diperiksa dulu. Nih Mas. Dia bayar via cash. Nah, saya makin panik aja itu. Sedangkan saya nggak mau langsung kontak sama tuh penumpang. Itu bawa aja lah, udah batu kasihan sana berobat aja. Minta nomor handphone Mas Ya udah, 9822. Begitu dia masuk saya pulang, langsung saya cuci jaket, motor saya cuci semua pokoknya. Kewaspadaan Bang Ojol Hamzari ini memang patut diacungi jempol ya. Semua yang bersentuhan dengan customer sebaiknya dicuci ya Bang. Mulai jaket sampai celana. Ingat, kesehatan itu mahal loh harganya. Banyak sabar ya Bang. Nah, tiba-tiba tuh penumpang tuh WA saya, ada handphone saya bunyi tuh. Ternyata dia sebenarnya bukan karena corona katanya. Dia juga udah berpikiran jelek sih sebenarnya ke saya. Masnya juga udah takut katanya. Terus maaf ya Bu, saya udah seujon sama Ibu. Tapi langkah yang dilakukan Babang Ojol ini sudah tepat sekali loh. Patut dicontoh untuk driver ojol lainnya. Kita boleh waspada, tapi jangan seujon sama orang selagi kita belum tahu apa sebenarnya terjadi.